ọlá nínú ọlá o. Ọláyẹmí ọmọ Ẹlẹ́dùmarè mo dé o. Ire ló ní orí mi àfiré o. Mo ti bá ẹni tó kọ́kọ́ kéwì nílẹ̀ yìí. Ọláyẹmí o, ìbà wọn sí iwájú o. Ẹjọ́ tún mi ṣe lágbára lóhùn ọba òní ìjábọ̀ o. Ọláyẹmí ọmọ Ẹlẹ́dùmarè ló pọ̀ tèmi gangan o. Ọmọdé wọn lọ́nà gẹ́mi wá bí lónìí. Torí authentic gangan mo ṣe wá bí lónìí. Olówó orí ọmọ lára ló gẹ́mi wá bí lónìí o. Olúmúyìwá o. Òkú ọjọ́ bí òní àṣeyí ìṣẹ́mọ́dún lágbára Ọlọ́run ọba. Ọdún ayọ̀ ló mọ̀ ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Kò sọdún yín nínú owó. Òní tẹ̀tẹ̀ mi nínú òsì lágbára Ọlọ́run ọba. Ikú nípa àwọn ọmọ tó bí. Òní sọ́kù o. Òní nàjà wérewére. Òní nàjà wàràwàrà bó òkú lágbára Ọlọ́run ọba. Ibi oníkọ́gùn sọ́dẹ̀dẹ̀. Òní sọ́kù ọ̀sán gangan lágbára Ọlọ́run ọba. Gbogbo àwọn ọmọ tó bí lámàyàn tó máa yanjú. Ǹjẹ́ mo fẹ́ bá ẹ̀dẹ́ rẹ̀ gbá o? Ẹ̀gbá alákẹ́ o. Ẹ̀gbá ọmọ Lísà bí agbègbè àkàlà. Ọmọ ẹ̀rí jogún àlá o. Ọmọ ẹ̀rí jogún àlá o. Ọmọ òsìlẹ̀kùn palẹ̀kùn dé. Kò sóhun tí wọ́n ń ṣe ní Mẹ́kà tẹ́yìn kì í ṣe lórí Ẹ̀gbá Aláké. Wọ́n mú mi sẹ́mi ní Mẹ́kà. Ẹ̀yin odògùn l'Ẹ̀gbá Aláké. Wọ́n ń gàràfà ní Mẹ́kà. Olúmúyìwá o. Authentic mọ́ bọ́ọ̀hún lẹ́nu tèmi gangan. Àní wọ́n ń gàràfà ní Mẹ́kà. Ẹ̀yin tolúmọ l'Ẹ̀gbá Aláké o. Ẹ̀gbá tó mọ̀ sẹ́yìn oró tó tún ṣètè kú. Ọmọdé tí mo rí kíkan ìlànà ọ̀rọ̀ tí wọ́n dùn yúgà. Ọmọ ẹni dúdú sí nílé o. Ọmọ ẹni dúdú sí nílé pupa tí ń bẹ nílò ọmọ bẹ́ẹ̀ ṣe. Ọmọdé ẹni wíjọ́wíjọ́ tí gbogbo irun rẹ̀ ń gbọ́n rẹ̀. Ẹ̀gbá Aláké ọmọ máa jó. Ọmọ máa jó. Ọmọ máa jó. Ọmọ jó pẹ̀lú. Ọmọ máa jó pẹ̀kọ́ tó rẹ́rú ní ìsinmi. Ẹ̀rú ní ìsinmi o. Ẹ̀kọ́ kì í sìnyàn. Ẹ̀gbá méjì ó gbọ́dọ̀ jára wọn níyàn. Bọ́kàn bá ń wí èkejì á máa ní báwà. Ẹ̀gbá ọmọ Lísà bí agbègbè àkàlà. Ọmọ ẹ̀rí jogún àlá o. Ọmọ òsìlẹ̀kùn pẹ̀lẹ́kùn dé. Ọmọ òru là á ṣe ká. Ẹni bá ṣe ká lọ́sàn-án lé bàbá tó bí ọlọ́mọ onífàrà rẹ̀ lọ o. Ẹ̀gbá tó wọ́n sẹ́yìn orogbo tó tẹ̀sẹ̀ gùn. Ọmọ mogun yóò jọ fòrò ní pópó. Fòrò bàbá yín lòun jẹ. Fòrò kankan lẹ̀bẹ̀lẹ̀bẹ̀. Fòrò ní pópó. Fòrò bàbá yín lòun jẹ. Àsáró ọjọ́ mo ṣe fòrò ní pópó. Fòrò bàbá yín lòun jẹ. Ìgbà tó wá dọjọ́ kẹrìndínlógún. Fòrò bàbá yín wá bá lórí òkè téńté. Ó ní iyán ọjọ́ kẹrìndínlógún kọ́ authentic. Mo lọ ti bu. Ó lọ́ka ọjọ́ kẹrìndínlógún kọ́. Olówó orí ọmọ lára o. Mo ló ti bu. Ó lọ́sẹ̀rú ọjọ́ kẹrìndínlógún kọ́. Mo ló ti bu. Ó ní sẹ́mi ò mọ̀ pé èèyàn tó bu lóró ó mọ̀ jẹ́ o. Ó lọ́ka tó bu lóró ó mọ̀ jẹ́. Ó lọ́sẹ̀rú tó bu
Aláké gbogbo wọn ní dádé. Olúbàrà ọba ní, àgùrá ọba ní, òsìlẹ̀ ọba ní, Olówú ọba ní ṣe Aláké gbọ̀ngàn. Aláké gbọ̀ngàn sí bẹ̀rẹ̀ lọ́fíà ara. Olúmúyìwá lágbára Ọlọ́run ọba ikú nípa ẹ̀. Gbogbo àwọn ará Ìbàdàn ń kọ́ tí wọ́n bẹ̀rẹ̀ lọ́fíà ara. Àwọn ọmọ akọ́sẹ́sẹ́ ogun mọ̀mọ́ sẹ́ o. Agbọ̀yàyà ogun mọ̀mọ́ ìyá. Ìbàdàn májàmájà tó fi márùn wájú lẹ́rú. Ìlú Òjó, ìlú Àjàyí, ìlú Ìbíkúnlé olókè Abámbọ̀sẹ̀, ìlú Ògúnwọlé olójókòó kẹrin lọ́jọ́gun àwọn ọmọ òun ṣèkóso kẹfẹ́rẹ́ bí ìtẹ̀ o. Bámi kí gbogbo àwọn ará Ìbàdàn lágbára Ọlọ́run ọba ikú onípa ẹni rèwerèwe onípọ́njúkú oníwáyé wà wòran oníkú sọ̀nà bí èéfín lágbára Ọlọ́run ọba ẹbí tí kì í dààmú bó torí mu tó jẹ láyé lágbára Ọlọ́run ọba onídààmú láyé iye lágbára Ọlọ́run ọba àṣà tí kì í mú yọ kó má dùn èpò onímọ̀ yìí kòkòrò lágbára Ọlọ́run ọba ayé ẹ oníkòrò bó ti hùn kọ́rí ọ́. Òjòjò kì í sọ̀wọ́ kó má má nọjà alẹ́ o. Olúmúyìwá òjòjò kì í sọ̀wọ́ kó má má nọjà alẹ́ lágbára Ọlọ́run ọba. Owó oníwọ̀n ẹ̀ lágbára Ọlọ́run ọba. Lágbára Ọlọ́run ọba oníṣòjòjò owó lágbára Ọlọ́run ọba o. Nífọ̀ọ́jọ́ lọ́jọ́ lọ ẹ̀mí ò ní kúrú lágbára Ọlọ́run ọba o.